Croeso i M-SPod, Pryderi dwi, rheolwr cyfarwyddwr yma'n M-SParc, a heddiw dwi efo James Rogers o Lundan, wel, yn ddeuddiol o fôn, ond o'n i ddod i nabod James dros yr podcast nesaf. James, croeso i M-SParc. Diolch yn fawr. Cwestiwn cyntaf sgynna iawn, cwestiwn pwysig, achos da ni eisiau dod i nabod chdi yn y pod yma hefyd. So, Brick Lane Bagels, tatws Sir Fôn. Be fysa chdi'n dewis fel person Ynys Môn sydd wedi bod yn fyw a gweithio yn Llundan? Dwi'n gorau cywio am ta awr i gael tatws Sir Fôn, dwi'n meddwl. Dyna'r issue efo Brick Lane Bagels rwan. Mae'n wedi troi mewn i ryw fath o hype machine. Dwi'n mynd yn hoffi cywio am fwyd. So, os dwi'n lwglyd, dwi eisiau bita, so sy'n ni'n dewis y tatws. Tatws Sir Fôn. So, I guess y cwestiwn hogyn, dy filltir sgwar hogyn yr ynys, ti dal yn gweld y hyn yn perthyn i'r ynys, mae'n siwr? Yndw. No, allol. Tyfu fyny Llangwyd, Sir Fôn, David Hughes, Trafan, kind of... Mae'r lle yn meddwl lot i fi, ac dwi wrth fy modd bod tu allan, dwi'n siarad gwneud rhedeg triathlons, na'n lle well i fod. Brilliant. So be ydy dy swydd di yn y ddinas ar un o bryd? So dwi'n gweithio cwmni ar enw Northshore, a dwi'n gweithio ar rhan o'r team sustainability. So, kind of specialism yn y data centre sector. So, dwi'n edrych ar kind of yr ochr strategaeth, sut mae'r cwmni yma yn kind of tyfu mewn ffordd cynaliadwy, ac hefyd yr ochr yn anffodus, rhan fwy o sustainability dwi ddim wedi reportio. So, hanner y job ydy bron i fod yn accountant carbon, a hanner y job ydy gael fod yn edrych ar y llun mawr o sut mae'r cwmni yma'n tyfu mewn i'r dyfodol mewn ffordd sy'n gweithio ni gyd. Fantastic. So, da ni newydd gael digwyddiad bore yma, oedd yn ffantastig, gymaint o bobl dweud iddo fo. Diolch i chdi am fel pwysio fo a gweiddi, da ni angen cael sgwrs ar yr ynys ynglyn â canolfannau data gath i, so masif diolch am codi fo, gath ni sgwrs briliant. Ynni a data, maen nhw'n mynd efo'i gilydd, a nath hwnna ddod i fyny bore yma, do? Be oedd argraffiadau di o hynny? So mae'r cwmni yma hefo wledu mawr, a maen nhw'n mynd lle bynnag mae'na bwyr ar gael. Ac ar y funud, mae'n edrych fel maen nhw wedi gweld Cymru Sir Fôn fel lle mae'na gyfla i gael bwyr. So mae'na potentially hynna fod yn rhywbeth da i'r ynys, ond Mae'na track record yn anffodus hanesyddol lle maen nhw'n dod mewn i'n cymunedau, cymryd grid capacity a ddim rhoi llawer yn ôl. So, o rwy'n sy'n cadw gweithio yn y ddiwydiant yn gwybod chydig amdan sy'n maen nhw'n gweithio. Y gobaith efo Sir Fôn neu efo Cymru gyd ydy na fedrwn ni weithio hefo nhw, dim gadw ni'n dod mewn a cymryd. Mae angen fod yn reciprocal. So, hwnna'n very much y blas y borad edrych na ni'n trio dod at, a dim ond da ni'n mynd i weithio ar rhywbeth o papur neu rhywbeth yn dod o'r digwyddiad bore yma yn edrych ar hwnna. Dwi'n cymryd ni fynd mewn i'r manylion o be mae da yn edrych fel ta. Os na genuine cyfa o ran darbenigaeth di, beth ti'n gwybod am data centres ar Ynys Môn, ydy o'n pipe dream, ti'n meddwl bod yna rhywbeth go iawn tangible yma? Mae yna di bod... Wel, pam gaeth Gwynt y Mori adeiladu, hwnna oedd un o'r wind farms yn y byd. Oedd gan ni nuclear yma, mae yna start-ups, so mae yna'n anhegyd nhw scale-ups ebyd rwan, fel Model Ice, fel Minesto, lle da ni'n creu y pŵer renewable ar yr ynys, hefo talent lleol, pŵer mae'r site mae eisiau. So os fydden ni ddod ar pŵer yna a digon ohono fo, mewn timelines sy'n gweithio hefo i timelines nhw, mae nhw'n edrych ar 12 mis i 24 mis o eisiau ffindio rola i fod yn deployed. So, dwi'n meddwl, yr challenge fwyaf lleol ydy'r timeline. Dwi'n meddwl, mae gennym ni'r dalent, mae gennym ni'r pŵer, da ni jyst angen gallu bod yn gweithio digon cyflym ac efo'n gilydd i gallu cymryd mantais. Mae'r ingredients yna i gyd, a da ni'n licio meddwl, dwi'n meddwl, yn Ngogledd Cymru yma, bod ni'n dda yn weithio efo'n gilydd, chos bod ni'n lle mor fach, mae pob yn abod pawb a sydd i wrthio'r datblygiadau mewn i blaen. Nath ni edrych bore yma do ar be mae da yn edrych fel, ac oedd gynnwch chi enghreifftiau i Werddon a Norwyd, dwi'n credu. Ti eisiau rhannu hwnna efo pobl yn ystod bod yma bore yma? So, nes i kind of ddewis o ddau wlad oherwydd, da ni mor agos i Werddon, a mae Werddon a draws y byd wedi cael ei adnabod fel hub data centres mawr. Mae'n ar i'w acronym yn yr industry nhw FLAP-D o fewn Europe. Dyna lle mae'r hyperscalers ma, Amazon, Microsoft, AWS, dyna lle mae'n gyd yn based. So FLAP-D, Frankfurt, London, Amsterdam, Paris, Dublin. So, 4 dinas mawr ag hefo yn amharchus a Dublin, ag mae hwnna herwydd mae'r tech giants i gyd yna. Mae Iwerddon wedi tyfu economi ar hynna, treian o'r economi Iwerddon nhw yn dwi'n meddwl di ICT. So mae nhw wedi cymryd mantais o hynna. Norwy, lot llai o data centres, a mae nhw wedi mynd lawr trywydd chydig o wahanol yn lle gweld o fel financial assets, mae nhw'n gweld o fel renewable energy assets. So mae nhw'n gweld o fel ffordd o dod ar pŵer Norwy'n ffodus ofnadwy.
llwythi o hydropower renewable assets ar gael iddyn nhw. So maen nhw wedi ffeindio ffordd o monetize hynna. Ac maen nhw'n gweld data centres fel vehicle o gallu gael I talu'n dda o fewn economi yna. Nath Iwerddon a Dublin specifically mynd fwy lawr y rŵt o fedrwn ni just dod o'r cwmni mawr yma I gyd mewn yma. O'n i'n meddwl o'n diddorol just cyrfa nhw'n gwledydd populations, GDP mor debyg, ond dau rŵt holl wahanol ac di cerdded llefydd gwahanol erbyn heddiw. Di ynni Norwyn nationalised neu cwmnïau preifat? Dwi'n meddwl amdan yr hol, mae Morlais yn enghraifft gwych, di hwnna'n gweithio, mae'r arian yna wedi troi yn mudiad oedd menter môn. Mae data centres gallu enablo stwff really da fel yna. Mae'n swnio mae'r model yn Norwyn debyg iawn I rhywbeth felly, dydy. Yndi, dwi'n gwybod os mae'n nationalised yn yr un ffordd. Dwi'n gwybod hydro ydi be maen nhw wedi bod yn blessed hefo. Ag y mantais o hydro dros y renewables da ni yn hanesyddol wedi bod hefo'n fama, y gwynt ag rwan y solar ydi, mae hydro yn dependable. So, mae data centres yn y gorffennol wedi bod eisiau constant loads o 10, 20, 50 megawatts. Ag mae hydro yn gallu rhoi hynna. Dydy gwynt ddim. Sa'ch chi gallu cael 200 gigawatt wind farm, ond weithiau, pan mae'r gwynt yn chwythu, gyda llwyth, pan dydw ddim, ti'n meddwl digon. Ond dyw hwnna'n mynd siwtio I power needs nhw yn anffodus. So, llefydd fel Morlais, dyna beth sy'n exciting am tidal, mae yna fwy o gyflau hwnna fod yn constant, a dyna, mae hwnna'n matchau business model nhw'n well. So, sustainability, dyn ni cyfro yn fras iawn yma yr ochr ynni, a mae'n cyfleoedd difyr yma. Ond be amdan yr ochr economaidd, dwi wedi bod yn poeni'n bersonol, oes actually swyddi efo rei o'r pethau yma, neu dyn nhw'n just pobol, security, neu be. Dyn ni clywed chydig bach bore yma. Mae'n gallu bod chydig bach o'r ddau, a pa un ti'n mynd am eto, yn cripio mewn I fanna sgwrs bore yma, doedd? Ie. Mae lot o pobl yn yr industry'n hoffi dweud, da ni'n creu jobs, ond fel nes I ddweud, 2 flynedd, mae'r construction pipelines mae'n weithio'n gymryd. So, gen ti jobs technegol lleol am 2 flynedd, yn aml iawn, maen nhw angen dod â skill force mewn I kind of adeiladu a delifro'r swyddi yna. So, long term, dydyn nhw ddim yr hubs gorau I creu busnes, neu creu job, ond dibynnu ar sut ti'n set o fyny y pipeline, a dibynnu ar sut mae'n integrated o fewn i'r gymuned, dyda rhywun fel Morlais. Os mae yna rhyw fath o cytundeb lle mae Morlais yn rhoi'r pŵer, mae Morlais yn gallu sgeilio. Ac dydy'r busnes neu'r job ddim wedi cael ei greu o fewn y data centre, ond wedi cael ei creu o fewn cwmni sy'n taid i'r data centre, ac efallai gyda cwmni arall sy'n rhywbeth tebyg. Ac os ti'n gallu cael 3, 4, 5 o hynna, a creu economi lleol lle mae'r busnesau'n gallu rhoi services defnyddiol i'r sites yma, di'r jobs necessarily ddim angen bod o fewn y site I hun. Hence, y pwynt o'ch chi'n gwneud blaenorol bod angen I ni fod yn super joined up ar hwn, neu fydden ni'n colli'r cyfleoedd yna, dwi'n meddwl ti'n cyfeirio at hwnna. So bore yma hefyd, oedden nhw'n sôn am y swyddi proffesiynol posib, a ti wedi cyfeirio fanna o'r builder llefydd, architects, civil engineers. A nath rhywun dweud, o cofiwch pan fydd y pobl mae gyd yn dod, bydden nhw gyd angen pubs a restaurants a hotels. A dyn ni fel, cool. Ond eich da ni angen meddwl chydig bach yn fwy a dweud, da ni angen engineers, actually. Gallen ni setio nhw fyny fama, bod nhw'n bobl o fan hyn sy'n cael y swyddi yna. Mae yna gwmnïau penseli yn fama. Mae yna mechanical electronic engineers yn fama sy'n gallu cael y swyddi yna. So, yn ôl i'r joined up thinking, a meddwl am yr impact na, da ni'n just eisiau'r hospitality. Mae gen ni ddigon o hospitality industry. Da ni angen lot mwy na hynna. Mae'n un anodd oherwydd mae o'n skill set penodol ofnadwy. Yr gobaith hir dymor ydy, da ni'n tyfu'r skill set yn fama. Da ni'n creu routes, apprenticeship, pobl yn graddio allan o brifysgol lle mae yna jobs long term sy'n talu'n dda yn lleol mewn meysydd exciting. Oherwydd dyna'r un arall mae pobl weithio'n anghofio. Dwi'n mwynhau job, mae job fi reit exciting a dwi'n mwynhau hynna. Ac dyna'r attraction iddo fo. Ac mae'r job I hun angen fod yn exciting hefyd. A o ran y skills pipeline, mae gen i Prifysgol Bangor efo, mae'n gwneud computer science ar ochr data, mae gen i llandrillo mewn neu gwaith gwych. So mae'r ingredients yna eto, dwi'n meddwl bod ni'n joined up. Ac yr un arall, mae pawb yn sôn am AI, ac mae M-SParc yn hostio rwan y startups mae gyd. Mae'r startups mae angen compute capacity.
Ac fysa gael cwpl o data centres hefo gwagle i start-ups yn lleol, gallu rhedeg i applications nhw drwy fanna. Ar y funud, fysa nhw'n gorau talu am compute, a sy'n nhw'n gwario'r pres AWS os ar computer gael ei wneud yn Manceinion. Fysa gallu gael yr access a gwella latency, yn feddwl, sa hwnna wedyn yn dod â fwy o jobs mewn, eto dim o fewn y data centre, ond o fewn yr electronic neu'r software ecosystem yn adjacent iddo feto. So yna llwythi o gyfleoedd o gwmpas. Llwythi o gyfleoedd. So, os ni'n cael hwn i gyd yn iawn, mi ddylsyn ni fod yn gwneud cyfleoedd gwaith, cael cadw talent yma, gweld cwmnïau ni'n sgeilio, datblygu, prynu yn ni sydd wedi cynhyrchu'n lleol, all the good stuff, heb yn ei gwyrdd, yn ei gwyrdd, heb llosgu nwy, a creu mwy o. So mae'r cyfle yna, ond mae rhaid i ni fod efo'n gilydd, a dyma dyna ddoth allan bore yma de. James, diolch yn fawr iawn am dy amser di ar y pod. Mi oedden ni'n cynhyrchu papur hefyd i fynd efo'r digwyddiad bore yma, os cadwch chi gad allan ar hwnna. Bydd allan ar LinkedIn ni, nawn ni rannu holl ymarfer da, neu dyn ni'n gweld beth bynnag, rhwng datblygu canolfannau data. Ond am rwan, diolch yn fawr iawn am joinio ni. Diolch yn gael fi.